Urhulumente womzantsi Afrika ukhangela i-oli nerhasi kunxweme olukwimpuma nentshona yeli kodwa abahlali kwiingingqi apho ebekuzakuqhutywa khona oluhlolo bayichasile le nkqubo. Amaphulo amabini oluhlolo amiswe ukwethutyana inkundla emva kokuba abahlali bethabathe amanyathelo ngelithi le nkqubo ayilandelanga mthetho. Izidingo nezicwangciso zezamandla zeli lizwe kulindeleke ukuba zichatshazelwe kwintetho kamongameli Ramaphosa ngokuhlwanje. Intatheli yethu uNkululeko Nyembezi uthethe nabahlali kwiWild bevakalisa izimvo zabo ngokuhlolwa kwe-oli nerhasi kwingingqi yabo. Enkosi kakhulu sikumhlaba wase-Wild Coast ngaphandle kwaseMbizana. Umhlaba otyebe kakhulu uzawukhumbula ukuba ke zininzi izinto ezitsala umdla kulo mmandla. Sithetha ngo-N2 highway, sithethe ngento ze-mining, sithethe ngento ze-agriculture, ngento ze-tourism. Kodwa ke njengoba ke umphathi umongameli welizwe loMzantsi Afrika ulindeke ukuba athi thaca ingxelo yakhe yobume besizwe, namhlanje zininzi izinto ezilindelweyo ngabahlali. Kodwa ke apha kufutshane nam ndinaye umama uNonhle othethela amadiba crisis committee. Bechasene ke nezinto mhlawumbe nokwenza nento yokumbiwa kwemigodi, kumbiwa kwe-oli elwandle nerhasi. Kodwa ke mandive apha kuye mhlawumbe uba ngabe mhlawumbe zonke izinto ithethe ukuthini kuni nangumongameli uzawuthetha nani nithi ezinye izinto no bhetele niye kwi-tourism ne-agriculture. Njoba ezawuthetha umongameli namhlanje sinethemba loba uzawuthatha izimvo zabahlali azibeke uqaleni, athathe zakhe azibeke ngasemva, kodwa zabahlali zihambe kuqala. Xa ingazukwenza ngolo hlobo iyothetha into yobana bawusoloko abantu bakuthi eMzantsi Afrika bagcwala umgaqo beyotoyitoya ngenxa ba izinto ezibekwa ngaphambili ayizizo izinto ezifunwa ngabahlali. Ngoku ke njoba sisisho sisithi apha kulo mmandla wakwamadiba xa befuna ukuphuhlisa mabaphuhlise ngezolimo, baphuhlise ngezokhenketho. Le ndawo itsala umkhenkethi phesheya kwezilwandle ngenxa yobuhle bendalo enabo, ngenxa yobuhle bamasiko akhona. Ezo zinto zenza amathuba la uRhulumente athetha ngawo. Yena xa ifuna nje ukusincedisa makasincedise kwezinto ezikhona ngoba siyazi into bana ezi zezimayini nezolimo nezokhenketho azihambelani, azidibani ngamanzi ne-oil. Xa usithi ziyadibana uyaphazama ngoba ke sikwazile ukuyathina iRichards Bay phase liqhubeka khona and ayikho azidibani ngoba akukho namnye umkhenketho ongasukela uzobona uthuli, asukela uzobona amanzi angcolisekileyo. Yiyo lento sithi ezinto zombini azidibani. Kanti ke ndinaye ke umhlekazi uAyanda Notholeka ongusihlalo webusiness chamber iWild Coast. Mhlawumbe ke xa sijonga imicimbi yophuhliso into enobuzaza kakhulu ngakumbi xa sijonga imeko eqhubeka kweMzantsi Afrika. Uqinisekileyo as i-business sector kuninzi enifuna umongameli akuthethe ngakumbi xa kuphuhliswa iWild Coast. Manibulele msasazi. Kwicandelo lezoshishino izinto ezenza kubekho lento bayibiza nge-economic activity, into ezenzekayo endaweni siyayisupporta kakhulu lonto, siyayixhasa siyi-business. Kodwa si-clear msasazi ngento yokuba noba yiphi into yenzayo masiqinisekise into yoba imithetho yelizwe iyalandelwa. Abantu abahleli kweli lizwe bayahlonitshwa, baya-consultwa ngolwimi lwasemzini, babe yingxenye yale nto yenzekayo. Thina ke sinalo ulangazelelo lokuvuma umongameli njengoba wayitshilo kwispeech sakhe esidluleyo salanye kuphela into ba uzawuba nendawo azokwakhiwe idolophu yokuqala eMzantsi Afrika since 1994. Siyabulela into ba ke babone ingathi ifanelekile kule ndawo yethu. Kodwa siyatsho ke sithi noba iyenziwa lo dolophu abantu bendawo mababe ngunumber 1 ezintweni zonke ezenziwayo. Nanku ke no-N2 lo kuthethwa ngaye siyawubona uqalisiwe, kodwa nakhona siyatsho into ba i-benefit ne-participation yabantu abalokali yiyo nanto ibalulekileyo leyo. Utata uAyanda Notholeka uthi bafuna ukubona uphuhliso lusenzeka kodwa i-consultation yonto ibaluleke kakhulu. Anibuyele kwe-studio.